Eyamo kurwa ensemo ya igemo egotoka bunge ya Kitutu Church North ensemo ya Marania County ya Kisii nigobone go sababu konyi elio hinyara koba gegokora homochando buboroire nabo igo obutaka obubukuna metasenka yabo anigo hagoikirana hekero omugaka bwenkeyo arwarete busetache kubwena buna hegento boigo kiagerire atari gotara nonya na kugenda ekibago kyawe kyabotambe oroniga mateyo yanyara koba gekuruko boria gocha sabasamaria baya nabo igo abarai bari no moyo gwancha kwene kyabunanko basira bare banyara koba bakwegandiria muri Kito Vincent Monda agotomanya senchero bwikirana muna ensegende tega no isa kurigire gukuma chikotengete ngarongo tara guruwa ikamungike madari ngoyumuna ngo sambe kamuna maji yani kore bosatu asembigide cyanga muno tugoje twarate na moiga nerega na bengo twererugo bakase igusire namanya ko kuligici gulicinde cinga narasa ko bekabusa machale rame aseke nyoroge korukwa bomokona 1 omotonya nkeya imeya igemo Marani County ya Kisii nigongo soa enka ya Duke Nyaseme omwenga Duke niga iborete kare monto burunge kagokina nanjiteke bokia kya muchengo ekyoke ko moegenta koria nabo igorageria mate ya abana batatu goiko motinyukane wo mwaka bw'echirwibere ne 24 gakorire kebago alenchera gochenka akabwatwa monesio roria gakanse emate yae kamomnya kenye gitari yamo imeyo muchibosongo abuno achete gotabokera kurwa bunga toka nyagitari ngajikoboka nganyora maguru tayo kurweri na bombwa tubugi maburo bokong bono tindi ko suka ujande ko ligikende na bonde go gaiga abanyagitari nigo bamunengetie bakanyora n'iki disk cyomogongo cyatiganite goiko kogoro kwae kwaburio kogatige gasi asingencho yoboremirwo bw'ebitoki Duke tanyorete bugwenya bwikiranite kurwerio niganyaregete atari kunyara gutara chinga kichonsi mungi nonero kwanduri gikende orenda twali tinde ng'nyota nyoreti twabaigo oburito bukorageria enkeye yaye etari na kende otigeiro mungi noye okurukwara eri kerubo otemire asako nyara niga gokora chikonda nabo igokoni bomesie korende tara kenyara njone ekonda ngokora naliyo bunyansi bunaenda na egwa misini na leta emisiera na jitenga wana kiti ndete misiye ndara ngunja unjuri bona muna konde tayo gavana tianya gonjore njuri yeni nyora komiagu nagura kendi bona wikambe range onyengo soke kono na manya na te mapema bwango bona na tema onsi wikamba ransi kerubo ene kirebuna ne chinga kichingo musana asenka yabo kubatekana buna mbabu atikende magegana mutwe nonye nyumba yabe yemo tebwatigetanda nende nige bachagate amabati na nyumba naro yere bubi kendi na kendi timbwati nonye wana mbwati michanda nyumba timbwati ndagira timbwati wana mbwata bokong nonya senkorara ma inse litandiko kende burangeti na boro timbwati igonchandi tina chire kwerwa na chire kwerwa wana sinye na wana kingokora wana bali bande boroba kale sebakale wana borobu na otega kinkonye tiamyo kenaka ojo mana chite CPC etia chite wana intebiri wana naikire wana sara kongo wana nae uniform teyo nae bikoro takobeka wana byamagoteiro bono eamateye nige koboria no moyo bugwancha onde orabasire no nyankende eliogose na barbombe rusyo bosoku bobotaka ama no bureire obubararekanire gotora na kobeke suti asenka yabo koro Christine Nyaboye eliogie rigwe kanega aki abasamaria baya mokonya abana na baruba twaro bugima banye buna abantu bandi bamenyete no ndora atware Christmas buna bono ya ikire iga na bara abakonye inde na baro banyore kende babeke munu mbabwati kende pi usaba kwana ngusaba mongonye nyare kuirana aliane akawaida enjengende gasinge nyore okobori kwane semurankonye esukuru no muriro mugu muyere nyakitali renda awene na nyumba yonsi ngana chandike na burangiti mbwati kende na kende nawe konyoro bokonye ekero buroire bwa kirege kamako asomochie nabo bokoreta obotaka onyenya sao tanganire kogosesenia basire asokonyara Vincent Monda Ensoko TV